Tulai ahilouva le igamsung, i society sung u dinmun chu ipi ham iti a le hin, nungah melhoi tah khat, amelhoi jongle kaose ahi jeh a koimacha in deilou, ahiloule adomopan deina ma jongle apasalpa, nu le pa, insung miten phatsah lou, kichensah lou, hitobang dinmun aumin, mi tampin igel khel u ham, ahilouva le ilunggel u le ithilbol u dih hinam tipa hi tuni kho in tahlangna ana nei utin, Pathen thu le la a het khamkham uva kaose chungchang thu ahin, tuni kho hin houlimna neokhat ina bol diu ahi. Pasal jong ahin, numei jong ahin, kaose itiuvin, kaose ho natoh dan itiuvin, hiche jeh a hin tuni kho hin kaose itobang ham, ahilouva koi ho kaose ham ti chungchang hi Bible thu a neokhat ina tahlang diu ahi. Hiche chungchang iseina diu ahi jeh a hin, amasapen a ivet diu le ihet diuva poimo chu ipi ham iti a le hin, kaose chungchang a lut pai pou hitin, hiche masanga chun Satan thilha ahiloule vantil kaose kiti ho hi hetkhen jep angaiyin ahi. Hiche jeh a hin tuni kho hin amasapen a dingin Satan chungchang hi neokhat iga tahlang nom uvin. Masang lai chun mi tamtah in Satan hi atah hilou, aum tahtah hilou danin ana gel un ahi. Tulai vang hin eiho Christian ho le Pathen oilou nam jouse jengin jong Satan hi aum e ti hi atahsan tauvin ahi. Eihon thulhun lui le thulhun thah a Satan thudol akisei jeh in Pathen thu a kimu itahsan u ahi. Satan aumpoi ti hon Pathen thu Bible atahsan lou u ahi maijin, Satan hi Pathen doupa, melmapa tia jong het ahin, agiloupa tia akikou teng, tahsan chate Pathen henga hehsepa le Pathen mihemte angsunga seisepa, ahilouva le demsepa chu ahi tia hi isuhmil lou diu ahi. Satan chu thahat tah hijongle Pathen thilsem lah a dinga ama hi khat ahin, chuteng tahle ama hina chu chonset, ahilouva le ami hina chu achonset masang chun chamkim tah mi khat ana hin. Ezekiel bung 28 lang khu ivetna le hin hitin akisunin, nakisemdoh nikho apat nangma hi nalamlhah jousen nolna bei nahi. Hitia chu nasunga themmona akimudoh kahse, achamkim lou phat a Pakai koma aum theilou ahitai, atin asei. Hitia chun asei ahi. Chuteng tahle ama hina hi cherubim ho lah a khat ahin, vantil khoh ho, ahilouva agilou ho, Satan nungjui ho lah a jong hiche Satan hi alen pen loi khat ahi tin Judges bung 9, chuteng tah Revelation bung 12 langin nasatah in asei ahi. John bung 8 chang 44 lang chu ivetna le hin, Jesun tolthatpa le joubolpa ahi tin asei ahi. Hiche chu neokhat Satan chungchang neokhat a iga tahlang u ahin, ahile abana ivet nom chu vantil. Hiche vantil hi koi ham, vantil ho hi ipi ham? Hiche Pathen thilsem ho lah a vantil ho jong hi pang u, ahilouva jaotha ahiuve ti hi ihetmil lou diu, isuhmil lou diu ahi. Hetchetna dingin Bible chang khat le ni ana veu hitin, Genesis bung 1 chang 1 na chun, semtelin Pathen in van le leiset ahin semin ahi. Hebrew bung 1 chang 2 a, tulai ni nunung ahin, ni nunung ahin, achapan eiho henga thu aseitai. Hichea chapa tah chu ima jouse goulu a atun ahitai. Chule thilsem jouse jong hi ama khutna asemsa ahi, ati. Vantil ho hi Pathen sem ahiuvin, mihemte banga cha le nao hingthei le pungthei hilouvin, akilangin akisei kit uvin amaho alamdan nau chu. Phung le chang nei jong akisei pouvin. Chuteng tahle Matthew lang chu vetna vantil ho kisem phat phat itam, amaho ahung kisem phat chet u hi het hahsa in akimu thei lou dan aseiyin. Pakai lhacha Mosi in vang hitin aseiyin, hiti hin van le leiset chule asunga thil jouse akisem jou tai, ati chu ana Genesis bung 2 chang 1 na. Hiche thil jouse kisem jou chun vantil jong ahop tha ahi ti vetsahna khat jong ahi. Job vangin, ahilouva Job chun, Pakai vantil hon leiset kisem chai chu akipapi uve tin ana seiyin ahi. Leiset bulpi khom kaphu pet a chu hoiya naum em? Hetna nanei a ahile neiseipeh temin. Leiset hi kon alet aneo atetuh ham, nahet tei hih ding ham? Leiset chunga ageigol jamdah hi koi ham? Ipi chung pena akhomko jouse hi kitunglut a, aning dunga songpi tanglutna chu koi pen ham? Itih tengle jingkah ahsi, jingval pahte lalhang a-oi uva, Pathen chaten kipah tah a kiphalse a asah uvem? Ati chu Job bung 38, chang 4 a kona chang 7 lang chu vetna le hin na. Vantil ho neokhat aumdan chu iga tahlang kit thei u hintin. Ahile, thilha ho iti ho. Achom lama sei dinga, hiche thilha ho natoh dan hi achom lama ivet isei diuva chu, amaho hi mi damlou sah, ahilouva le dammo sahna. Matthew bung 9 chang 33 a, thilha chu adeldoh phat in apaomo pa chu apao tai. Hichun mipi chun kidang asa uve, ati chu na. Chuteng tah in agancha sunga jong alut thei uve. Matthew bung 5 chang 13, sorry, Mark bung 5 chang 13 na kimu e. Chuteng tah Timothy khatna bung 4 chang 1 lang chu vetna le tahsan dihlou amachal sah uve ati chu thilha ho hin. Amaho tohdoh chu. Chuteng tah le Pathen in phat khat le thilha jong ama tohgon tongdoh dingin ana mange. Chuteng tah thilha ho jong ama thu thun anung un ahi, tin akisei in ahi. First Samuel lang toh, chuteng tah le Second Corinth bung 12 chang 7 na chu vetna le. Chuteng tah le Danbu bung 10 chang 13, Isaiah bung 14, Ezekiel bung 28 lang ivetna le, vannoi leiset namtin ho lah a pan alah in akilang in ahi thilha ho hin. Vai ahop ti di dan ahin tin. Hiche chu thilha ho natoh dan, ahilou thilha ho dinmun neokhat chu iga tahlang u ahin, kaose namse chungchang thu iseina diuva chun, ahung kichih thei khat le ahi tia chu, hiche ho neokhat iga tahlang masat u ahi. Ahile, tua isei nom chu koi ham kaose, koi ho hi ham kaose, koi ham thilha, koi ham vantil kiti ho hi. Athah beh in ga tahlang ti a, achom lama sei ding hi jiuvin. Ana hethem u hitin. Chuteng tah le hiche kaose hi numei ham, pasal ham, ti ho tabang. Mi tampi kinelna ahi. Hijongle tuni kho a isei nau hi phate ingai uva le kichen keiya ihet diu hin tin. Hiche Bible hi ivetna le hin, kaose kiti hi aha kiminphah behseh poi, akimu poi. Amavang thilha vop kiti ho bang akijan ahi. Thilha sanga kiti ho, ahilouva le thilha vop kiti ho chu akimu thou nan, vetsahna a Mark lang ho ivetna jongle hin, Magdalene Mariam chu asunga thilha sagi, thilha vop sagi jen ana um ahi. Jesu nungjui ahi ama jong chu. Chuteng tah le thilha vop in mihem tampi ana suhbol genthei a, ana gentheisah a, asunga lutna a kichepna anei a, Pakai Jesu leiya alen laiya ana suhdam dan nasatah a kimu jin ahi. Gerasen gammang noiya jong thilha vop in atompa chu akimun ahi. Hiche chu khatvei gave leu hen, Mark bung 5 chang 1 langa kona chu kimu thei in. Hiche aseina chu, chutichun dil gal langkhat lama Gerasen gama akai un. Chuin konga kona apotdoh doh in, lhan lah a kona hung lhagao boh vop mi khat in atoh pai jen in ahi, ati chu na. Ama chu lhan lah jenga chu cheng ahin, koimachan thihkhao a jong akan jou lou ahi. Bul jong aphu jiuvin, thihkhao jongin akan jiuvin, ahivangin thihkhao chu asat tan jin, bul chu atum keh jin, koimachan abol ngoi jou lou hel ahi, tin aseiyin ahi. Hiche pa hi mi nasa hi chu, thilha vop in atom phat na chu, lhan dunga um a, ama le ama tah chu angol ngol a hinkho amanna, koimachan alona ji helou ahin, achaina, Jesu Christan akimupi a, Jesu Christa in hiche pa umna lhang ahin jotna chu, Jesu Christa koma, ahilouva le Jesu Christa akichat dan, ahilouva Jesu Christan thilha vop ana nodoh dan kimu ahi hiche pa sunga chu. Thilha vop hon jong akichauvin, thilha hon jong titau hite, akichauvin, hichea chu Jesu Christa in anodoh in, thilha hon asei khat chu, hilaiya vohcha hon sunga khun, vohcha ho sunga khun neisol lut uvin, atiuvin, akithum uvin ahi. Jesun jong asol lut in vohcha hon lah. Ahile alangkhat na sotpi tah thilha vop in abolpa, adamlou pa chu Jesu amun in adam tai ti chu akimun ahi. Hichun ipi vetsah em tile, thilha vop mi sunga lut na atoh dan ho hoitah in, kicheh tah in akimu thei in ahi ti hi isuhmil lou diuvin achom lama iga kitahlang kit uvin. Hiche jeh a hi inam sung u, igam sung uva hitobang ho jong hi ahung gingdoh tan, kaose, namse, thilha vop kiti ho, hitobang ho tampi tah hi ahung umdoh tan. Ahile, iga seisao be nom khat chu ipi ham tile hin, kaose, thilha, vantil kiti ho hi akikhehna neocha khat in jong chu themkhat ihin sei tauvin, akicheh jep thei dingin themkhat in jong chun hung nung hung in katin, avel in ga tahlang leu hen. Ahet thei diu pen a chu, kaose, thilha, Satan, ahilou vantil kiti ho hi akikhehna um ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Satan chu ahile alubuh pen, ahilouva amit a kamin, chapang geiyin ihet u tan akoi hiam ti chu. Ahile vantil ahin, vantil aumin, vantil jong apha le ase aume ti jong hi isuhmil lou diu ahi. Eihon ihet u chu ipi ham tile hin, thilha ahin, kaose ahin, vantil, Satan, na, ti hi ihet u chu. Ahivang tuni kho atheng pen a adih tah eihon ihet khamkham uva iseidoh nom u chu, Satan le vantil bou hi um ahi. Hiche thilha iti ho, kaose, namse iti ho, koi hiding tam tile hin, vantil phalou ho. Vantil phalou ho, ahilouva le Satan, amaho natoh, na, thilha lima khat vele ahung kilahna um, ahilouva le kaose, namse, aduhdah gamtin iti ho khu, vantil gilou ho kichepna, ahilouva Satan, Diabol agilou pa kichepna natoh ahi. Eihon amin a, eiho pao va, eihon thilha, ahilouva kaose, namse itia eihon ikiminsah thu hin, anatong ho, ami khu atum chom chom ga hi dih lou ahi ti pa hi iseidoh nom uve, kicheh am na. Ga sei kit leng, Satan toh vantil ahin, amani hi Pathen in Satan hi leiya, vana kona ahin nolhah ni a chun, anungjui dinga vantil hop thum lah a hop khat jong hi ahin nolhah tha ahi Satan toh. Ipi dia ham itile hin Satan lungthim se agel phat na chun nolhah um ahi. Ahile vantil ho lah a jeng a chu lungthim se gel um ahi. Hiche na chu alungthim se gel cheh cheh Satan le vantil ho chu Pathen in ahin nolhah a. Chuteng tahle tuni thilha sanga iti ho, hiche ho hi Satan le vantil agilou ahung kisol ho, kivaipeina amaho natohna chu ahitai ti hi isuhmil lou diu ahi. Hiche na hi khosung le veng sunga kaose, namse iti ho, hiche ho hi nungah khat sunga kaose aume iti ho, gollhang khat sunga kaose aume iti ho, hiche ho hi vantil gilou ho kichepna, ahilouva le Satan natohna ahi ti hi isuhmil lou diu, ipom diu ahi. Chuteng tah jongle eihon igel diu, ilungthim uva comment section a jong ilunggel hin sei u hitin, iboipi diu, ahilouva le tulai ibol khel khat chu ipi ham tile hin, kaose, namse numei khat khosung le veng sunga ahung um tengle, nu le pa tampi in ivet dauvin, ahilouva lam chom chom a ichapa ji ding idei pouvin, ichanu ji ding ideisah pouvin, hitobang ho hi aum ji ahi. Koi ham thilha toh kicheng nom ding nai kisei hen lang le, henge, adih nai, ilunggel ahoi e. Ahile tuni kho a eihon iseidoh nom u, igel diu chu ipi ham tile hin, mihem igamsung uva jong hi kaose iti ho hi um ahi, umda lou ahi na. Ahinla ihet diu chu, amaho numei hihen lang pasal hijongle amaho chu, amaho thanop mana kaose hiuva, hitobang dinmun a chu ding u ahi ti hi eihon ipom lou diu ahi. Amaho jong hi nom lou u, amaho jong hitobang dinmun a ding nom lou u ahi, ahiuvin hiche pa hi ihet them diu ahi. Kaose, ahilouva le kaose, namse, ahilou kholai in abol, hiti ho tobang isei ho hi, isopi ho, numei hinlang pasal hijongle amaho hi mi tampi aum uvin, hiche ho hi amaho nopnop a um ahipouvin, achung uva Satan in vantil gilou in vai ahop kha ahi ti ajoh ilah diu ahi na. Hiche na chu Christian tahsan chate ihi uva le amaho dinga itaopi diu, amaho thilha in adalhah theina dinga chu Christian tahsan chate chun Satan gal chu ijo diu chu la. Hiche na chu Satan gal chu jo theina dinga isopi ho chu itaopi u ham, ahilouva Satan in adalhah a, thilha in adalhah na dinga chu Pathen thu toh imeh, ahilou Pathen toh ipankhom uva, igal jo, ahilouva le gal isatpi diu, imoh vetda jingin ibol lou diu ahi. Hitipa hi ikitahlang nom uvin. Kaose khat hung hi a le kivetda jing, kichenpi nom lou jing, ti tobang umin, amaho chu anopnop a chon, anopnop a lhung hilou ahi. Melhoi tahtah tampi umin, ahile jinei lou chan geiya hinkho mang jong aumlou tan, amaho chu iti diu ham na. Hiche bang ho jong hi i society sung uva inatnau khat ahin, igel them diu athah beh a, eiho jong ihet them diu ahi, tipa hi iga tahlang thei u hintin. Chuteng tah jongle khulai vel dunga amanu ham khat, ahilou amapa ham khat chun, natohdoh hi jat jat anei e, kavohcha u ana nei e, gimnei tah sei ding henlang le, kameo anei e, ahilouva le hiche chi khat chi, ama ham khat insah te ham khat ahung dammo a le hiche nu chu kingoh jing, hiche pa chu kingoh jing, abol u ahi, jat chom chom hiti a kisei ji ahi na. Hiche teng le hin, henge, thil ho kichepna hina, thil ho ana bol jong hithei ahi. Ahinla isopinu, isopipau chu ama nopnop a abol hilou, abol chu asunga natong thilha chun abol ahi, tipa joh hi ihet diu, lungsetna mel a imu diu, amaho joh chu imuda lou diu, asunga natong thilha, vantil gilou ho chu imuda diu, ikifight pi diu. Ami chu eiho mi mama ahin, amaho chu athemmona diu imacha umlou ahi. Avangsetna chung uva avangse u ahi ti ding ahi maijin, Pathen in joh aumpi diu ahi. Hijeh a hin igamsunga kaose namse ho jong aume, aumpoi tipou hite, um ahi na. Hijeh a hin aum a, ahilouva sopi mi tampi jong kaose dan a kisei, kaose dan a hetna um jong i um tauvin, ijachat lou diu ahi tuni kho hin. Eiho jong ikimoso nauva ikilah lou diu ahi, thu kisei hin. Ikijachat lou diu, kei ham khat chun, ei tam khat, mi ham khat, nang ham khat chun, kaose ham khat in nabol a, natum a ahile, thilha vop in nabol a, kei hi kaose kahitai. Thilha vop in eibol hi, taona imanpi uvin, hiche hi daldoh ding hi iti joh nalai diu ahi na. Tulai mi tampi hi akisel jin, ahilouva le lam chom chom a hin amaho akingaiset val behseh jeh a ama chun seidoh ngamlou tampi aum jin na. Ahilouva le jat chom chom natohna abol jiuvin, hiche chu hilou ding ahi. Itam khat na thilha sanga in eitom ahi tauvin le, jachat lou peh a na isei uva, hiche a chu hiche chi kei hin Satan natohna ahin, nei taopi mi tah joh hi, ngampi la hinkho iman diu. Chuteng tah jongle, hitobang dinmun a ding ho jong hi, ading lou hon mudana le musetna kiti hi inei lou diuvin jong ikitem kit uvin, khat le khat ikihetthem diu. Hichepa jong hi athupi dan chu tuni khon iga tahlang uvin ahi. Neh le chah chungchang ahilouva jat chom chom a hitobang ho aum teng le hin, isopi ho mo ngoh jing lou ding, achunga natong thilha sanga ho joh joh chu muda ham, ahilouva achung amaho joh chu galjona dinga panlah jing ding ahi, tipa hi iga sei u hintin, angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.